Mienh maanh geix bungx youz muoz-doic sin hnamv. Mienh maanh geix muoz-doic juangc mangc ndai bungx sing zuqc fangx haaix njang yie buonv leiz zingh zunh gorngv Iu-Mienh waac bungx yiem kênh VTV3 ndai zuqc fangx orn naamh. Ih hnoi se maaih buonc zingh gorngv taux kênh naaiv. Zunh mbuox zoux guangc wienh nyei waac nyei nyiemc hiuv ei zoux nghị quyết 27. Taux gorngv taux ba'laqc fin-saeng zoux gong njaaux sou yiem deic-bung hingh njiec deic. Oix yangh saengv ei zoux longx đề án số 6. Laangz suiv ndongh ziepc jienv wiev lamh goiv suiv zoux hu zoux ndeic se zuangx hauh dangh normh. Ih hitv mienh maanh geix muoz-doic juangc mangc, Ban Chấp hành Đảng bộ saengv uix hoic yangh nyei nghị quyết số 27 daaih baaih saengv guangc loz-hnoi nyei guei jauv jauv-jung doz-leiz maiv longc maiv nzueic, ceix liepc guiex se gen phần mềm, haaz duqv buon cuotv sengx se kuv jauv-jung, bun cấp ủy chính quyền deic-bung benx ei gan zoux liouh taux hnyangx 2030. Wetv baaih saengv guangc liuz baav leih gorngv nyungc loz-hnoi nyei guei jauv jauv-jung doz-leiz maiv longc maiv nzueic. Yangh gorngv nyungc gong sic haaz zoux maaih yietv maaih nyeic. Taux ih gau mienh maanh nyei nyiemc hiuv daaih baaih saengv guangc loz-hnoi nyei guei jauv jauv-jung doz-leiz maiv longc maiv nzueic haaz maaih gorngv wienh camv. Laaic zingx se zengc ginx mbuo buatc nghị quyết haaz mingh bieqc mienh maanh nyei se gen yiem nyei deic-bung. Benx koiv wuic zaangc laangh muangx zorqv ga'naaiv mienh gox sai ong sai diex mienh maaih uy tín nyei doz-leiz fai benx bun mienh maanh nqix sou giux laangz, laangz nqix sou giux siex liouh ziangh seix jeiv domh zuangx maaih buonc baaih saengv guangc loz-hnoi nyei doz-leiz maiv longc maiv nzueic. Laaic se ga'naaiv deic-bung nyei saengv nyei za'eix ei gan zoux liuz tong hungx taux sic jaa faaux mienh maanh nyei nyiemc hiuv ei gan zoux longx saengv uix nyei nghị quyết 27 daaih baaih saengv guangc loz-hnoi nyei guei jauv jauv-jung maiv longc maiv nzueic ceix liepc guiex se gen phần mềm funx jienv zoux taux hnyangx 2030 baaih saengv guangc liuz gorngv buonc loz-hnoi nyei jauv-jung doz-leiz maiv longc maiv nzueic. Có thể nói là ngay sau khi nghị quyết ra đời thì cái công tác Gengh se sic duqv gorngv jomc ga'hingv maaih nghị quyết se gorngv cấp ủy đảng nyei gong dorh dauh dauh mbuox baav leih hệ thống chính trị nyei saengv haaz zunv bieqc ei gan zoux duqv dongh doix tong guiex saengv nyei jauv-jung dorh dauh. Ban Thường vụ Saengv Uix haaz ziangh liepc guiex ban dorh dauh yiem saengv liuz yaac dorh dauh ziangh liepc ban dorh dauh buo kang se nquienc goux siex liouh koi zoux duqv dongh doix. Goiv wienh nyei nyouz za'eix zunh mbuox njiec taux ga'naaiv deic-bung ga'mienh maanh liouh nghị quyết mingh bieqc se gen. Được đồng bộ, đồng thời đổi mới cái nội dung, phương pháp tuyên truyền, vận động. Xuân Giang se yietc norm siex yiem guangc mingh nquienc ei gan zoux longx saengv uix nyei nghị quyết số 27 daaih sic baaih saengv guangc loz-hnoi nyei doz-leiz jauv-jung maiv longc maiv nzueic ceix liepc guiex se gen phần mềm. Jomc ga'hingv nghị quyết 27 bun cuotv, Xuân Giang siex haih mbenc horpc geux ga'naaiv laangh gorn laangh ziouv mienh maaih uy tín sai ong sai diex mienh zoux gorn gorngv bungx fingx. Guix laaic funx dengc yiem nyei deic-bung maaih 13 nyungc loz doz-leiz zoux jiex daic hinc cingx jaax hinc maiv benx longc. Feix haac zoux benx nghị quyết liouh mbenc koi ei gan zoux. Mienh maanh nqix bieqc sou zoux giux laangz, laangz nqix sou zoux giux siex, haaix norm domh zuangx sai jeiv dorngc bieqc yietc diuh doz-leiz nyuoz 13 diuh doz-leiz guei dengc se zuqc ganh diev dong. Ủy ban nhân dân xã đã xây dựng cái kế hoạch và tổ chức ký cam kết với các Ủy ban mienh maanh siex haaz zoux kế hoạch giux ký sou giux gorngv norm laangz, wetv gorngv norm laangz yaac ký sou giux gorngv huov mienh, gorngv đoàn thể nyuoz siex yaac ký sou giux hội viên liouh dongh nzoih ei gan zoux longx. Của cấp chi hội ở cấp thôn. Beiv giux guangc mingh nquienc liouh ei gan zoux longx Ban Chấp hành Đảng bộ saengv nyei nghị quyết số 27, nquienc haaix jaa henv dorh dauh dauh mbuox domh nzoih hệ thống chính trị cuotv qaqv ei gan zoux, cui henv cing louc zunh mbuox haih hiuv haih muangx horc giux ziangh fingx mienh, yaac benx tengx mienh maanh hiuv sing daaih maiv benx zaangv longc loz doz-leiz maiv nzueic, yaac benx daaih mbuox mienh maanh daam cuotv sinh hoạt văn hóa longx nzueic. Naaiv cingx se gorngv buonc jauv-jung duqv nquienc dorh dauh ei gan zoux, wetv haac gengh duqv mienh maanh ei gan. Năm 2021 khi ban hành cái chỉ thị 09, Hnyangx 2021, saengv bun cuotv chỉ thị 09, se jomc ga'hingv laaic yie mbuo haac ceix liepc guiex kế hoạch giux paaiv gong zaangv zoux, liuz yaac jomc ziangh liepc guiex ban dorh dauh. Taux hnyangx 2022, aengx cuotv nghị quyết 27 daaih sic baaih saengv guangc gorngv fingx mienh nyei loz-hnoi jauv-jung doz-leiz maiv longc maiv nzueic. Wetv yie mbuo jomc aengx jaa henv ceix zoux kế hoạch gauh muonc, paaiv bun gorngv tổ chức chính trị xã hội hnangv mặt trận giux gorngv norm tổ chức tong zuqc liepc guiex zoux cuotv ganh nyei kế hoạch liouh dorh dauh ei gan zoux. Thành viên của mặt trận và bám vào các hội viên của mình ở dưới cơ sở để xây dựng các cái câu lạc bộ. Hoàng Dung Nquienc se norm deic-bung maaih camv fingx mienh juangc yiem. Cingx weic hnangv laaic mienh maanh nyei deic-bung deic ndo deic go cingx hnauv ei longc loz-hnoi nyei camv buonc doz-leiz maiv longc maiv nzueic. Se mienh maanh zuangx fingx nyei deic-bung haac jamv guangc duqv camv buonc loz-hnoi nyei doz-leiz maiv longx maiv nzueic. Da'yietv se yangh zoux i ganh saengv nyei chỉ thị da'juov giux nghị quyết 27 daaih mbaih zeiv guangc loz-hnoi nyei jauv-jung doz-leiz maiv longx maiv nzueic. Se cấp ủy chính quyền huyện haaix sou henv zunh mbuox, zaangv longc ngorv laanh mienh gox, mienh zoux gorn gorqv bung fingx, mienh maaih uy tín liouh zunh mbuox, giux bun gorqv huov mienh maanh ký sou ei zeiv guangc loz-hnoi nyei doz-leiz maiv longx maiv nzueic se liepc kuinx se gen wuonh maengc. Huyện tiếp tục tuyên truyền một cách sâu rộng. Huyện aengx zunh mbuox ndo guangv taux baav lienh mienh maanh zuangx fingx yiem nyei baav lienh huyện, zoux ganh mouv fangx liuz mienh maanh ganh gorngv gaax mienh maanh, yiem laaic se domh dorh mienh maanh ganh hiuv ganh nyunc ei ganh zoux. Zoux duqv hnangv laaic se sic mbaih zeiv guangc loz-hnoi nyei jauv-jung doz-leiz maiv longx maiv nzueic yiem nyuoz mienh maanh nyei se gen cingx zoux duqv longx. Có như vậy thì cái nội dung xóa bỏ hủ tục lạc hậu ở trong đồng bào các dân tộc mới có kết quả. Hinc sipv gemh mienv se fingx loz-in mienh yiem buonv loz siex nyei văn hóa duqv mbenc zoux bieqc hnoi 2 hlaax saeng-2 giux 7 hlaax nzaeng hnyangx. Ganh loz-hnoi nyei jauv-jung se baav lienh haaix laanh tham cuotv hinc sipv gemh mienv yiem nyei gemh tong se mienh jangc mienh giux zuqc jeic juov hnoi maiv duqv mingh zoux gong. Kungx Iu-Mienh maiv duqv tham cuotv sipv gemh mienv. Liuz taux ih gau bun buatc naaiv diuh laih zengh gengh se maiv benx longc. Wetv hnyangx 2022 laaix yangh sou henv zunh mbuox. Da'yietv se maaih gorqv sai-ong sai-diex zunh mbuox. Weic hnangv laaic hnoi-nyieqc maiv mingh zoux gong duqv jamv yangh 6 hnoi njiec aeqv maaih 2 hnoi. 2-3 năm nay thì cũng giảm bớt cái I buo hnyangx naaiv haih jamv njiec nyouz mienh zuqc jeic, maiv jeic aqv, maiv aapv zuqc mingh, fih yaac maiv zeiz maiv bun mingh. Thành phố Yangh se saengv nyei trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa, maaih 19 fingx mienh juangc yiem, fih maaih zaangv longc camv nyungc văn hóa longx nzueic yangh loz-hnoi zunh daaih. Liuz taux ih gau zungv maaih camv buonc loz-hnoi nyei văn hóa maiv horc maiv benx longc zoux se gen. Ei ganh jauv-jung mbaih zeiv guangc loz-hnoi nyei doz-leiz maiv longx maiv nzueic. Thành phố Yangh haaix koi zoux camv nyungc za'eix horc giux zaangc fingx mienh nyei se gen, hnangv mbenc camv nyungc za'eix zunh mbuox, mbenc koi fuic saangx laangh, tiuv zorc jaa tim hương ước quy ước, mbenc nquie gorqv nzunc hinc saaix, Mặt trận Tổ quốc giux gorqv norm tổ chức chính trị xã hội mbenc bun hội viên ký bieqc sou laengz jienv mbaih zeiv guangc loz-hnoi nyei jauv-jung doz-leiz maiv nzueic. Liuz yaac faan zoux liepc guiex gorqv norm hinc hội longx nzueic. Đã tham mưu cho Ban Thường vụ, cho Ban chỉ đạo của thành phố tổ chức Yie mbuo haac daav jeiz bun ban dorh dauh thành phố mbenc koi gorqv nzunc fuic saangx laangh giux gorqv nzunc saaix zunh mbuox mbaih zeiv guangc loz-hnoi nyei doz-leiz jauv-jung maiv longx maiv nzueic yiem nyei thành phố Yangh. Hnyangx 2022, yie mbuo haac mbenc bun hietc norm siex phường saaix yiem kang siex phường daaih mbaih zeiv guangc loz-hnoi nyei jauv-jung doz-leiz maiv longx maiv nzueic. Liuz yaac dorh dauh gorqv norm hợp đồng zunh mbuox mbaih zeiv guangc loz-hnoi nyei jauv-jung doz-leiz maiv longx maiv nzueic. Các trường học trên địa bàn tuyên truyền bài trừ hủ tục, phong tục tập quán lạc hậu. Yiem gorqv norm deic-bung, deic-ndo, deic-go yaac jaa fu sou henv zunh mbuox. Nyuoz laaic ndoqc zunh mbuox yiem gorqv norm trung tâm văn hóa, thông tin du lịch zoux gorn zengx haaix liepc guie chương trình zunh mbuox, giux ziux fangx bun mangc daaih sic mbaih zeiv guangc loz-hnoi nyei doz-leiz maiv nzueic mbenc zoux si jaa hinc jiex daic hinc yiem deic-bung deic-ndo deic-go dorngx mienh yiem. Mbungh zorngh dangv gaeqv orn jaa nziouv liouh zunh mbuox siou duqv camv mienh maanh ganh mangc. Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục xây dựng kế hoạch. Nyuoz torngx taux yie mbuo aengx njiec gorqv norm siex giux gorqv norm laangz cun liouh zunh gorngv daaih ndaangc nyei jauv-jung chính sách quốc gia nyei loz-leiz taux giux mienh maanh. Da'yietv se zunh mbuox mbaih zeiv guangc loz-hnoi nyei doz-leiz maiv nzueic giux orn jaa nziouv, orn jaa longc muonc dauh cien yiem nyuoz mienh maanh nyei deic-bung. Yiem zanc norm deic-bung yangh gorqv norm mou fangx zoux longx zanc waanc gong yiem gorqv norm laangz cun se kauv se jaa hlo haaix jamv njiec, camv buonc doz-leiz mbenc zoux se jaa haaix duqv jamv njiec. Da'yietv se jaa daic hinc buonc camv gorqv huov biauv dongh zoux ih ganh laangz cun nyei hương ước quy ước, daaih sic zoux se gen waanc maengc, jouc dorh mienh guiex siouc an piex benv liouh bungx njiec nzangc biopv, maiv daix hiaangv camv dauh sueih ngongh wiangh ngongh, hinc daav zei maiv zoux ndaauv guiex 24 norm ziangh hoc. Yangh dauh kang zoux duqv ziangh gong, nyuoz torngx taux haaix yangh saengv funx jienv aengx ei zoux dongh doix gorqv nyungc za'eix liouh taux hnyangx 2030 se mbaih zeiv guangc liuz loz-hnoi nyei jauv-jung doz-leiz maiv nzueic. Xác định là cái việc triển khai nghị quyết này Funx dengc sic koi zoux ganh naaiv norm nghị quyết se maiv duqv zoux huaang siepv, wetv zuqc zoux jienv ziangh kang mangc daaih se zuqc zoux lauh. Yangh laaic jauv-jung wetv sic mbenc ei ganh zoux yie gorqv norm deic-bung haih zoux duqv longx, maaih za'eix zoux jienv zoux sietc, Haaix nyungc nzueic zangv longc, maiv nzueic faeqv guangc, zorqv longc dorngx zoux longx, liouh zunc mbuox taux gorngv norm deic-bung wuov ih gau zoux maiv gaengh duqv longx. Đi từng bước, có cái cách làm rất là chắc chắn, bài bản. Mbaih saeqv guangc loz-hnoi nyei jauv-jung doz-leiz maiv nzueic, weic hnangv laaic jangx jienv maaih các ban ngành đoàn thể, cấp ủy chính quyền, ziangh fu dorh dauh zoux henv zoux sietc, fiev jienv da'yietv ziangx se duqv mienh maanc nyunc cong ei kan zoux. Zoux duqv hnangv naaic se cingx saeqv guangc duqv loz-hnoi nyei doz-leiz jauv-jung maiv longx maiv nzueic, ziangh kang se liepc guie se gen văn hóa văn minh, buang buonc henv bieqc gong, suangx ngorc jamv jomc se liepc guie se gen njiec hnoi yie gauh haengh wangc hitv fuc.